Dam maw Zomi, ZNTV panin hong muak ing. Kei ka min Lia Go Lawh Niang hi. Tutung tangkona kong neih ding thulu teng: The first ZNTV Tour 2019 vai lungdam kohna. ZNTV pan lungdam kohna. Zotang scientist tawh PhD ngah thak lungdampihna. ZIOK pan khuado sapna. Zomi Innkuan Tennessee makaite Dr. Sasa tawh kimu. Nasep kisamte ading nasep kisiau thei. ZITN makaihna tawh khuado muakna tukpeng kisuihna nasiatakin om ding. Welcome to Northern Zogam Gate honna kinei. Anlang khua in tuitha tawh meilakna a thak tawh laih ta ding. Kaphilui khuaphelep mei maban kizom ding. Lamka ah curfew kiphuang thak. Paletwa ah sangsia 300 kisam. Mizoram pan mi 92 kihawlkhia. Manipur ah ganja kikham nawn lo ding. Chin State ah vote pia thei ding mi 60,000 val khang. Yangon bus tuanman piakzia kilaih ta ding. Budget kikimin hawm ding. China gamah communist ukna kum 70 cin pawi kibawl. North Korea le USA kihokik ding. Taiwan gamah lei kitan. Iran in Israel gam leitung gamlim pan hepkhiat sawm. Mali galkap phualpi kiluh mi 25 si, 60 mangthang. Leitung kimawlna tuamtuam thuthakte zaksakna cih teng tangkona hong nei ning. The first ZNTV Tour 2019 vai lungdam kohna. A beisa kong tangkona uh om mah bangin ZNTV tanute sung pan a man thei mi giat teng a beisa September 27 pan 30 kikal sung teng Zomi Innkuan Central Florida sunga om Zomite tawh kimukhawmin hun nuam mahmah a zatkhop ban vuah Florida State sunga om leitunga minthang mun thupi pawlkhat zong va en kawikawi thei uh hi. Lungdam koh nop a huampi in hih banga The First ZNTV Tour 2019 hong piankhiat zawh nadinga ZNTV tanu mi giat teng vanleng sap ciah le kuan hong sik ngiat Zomi Innkuan Central Florida makaite le pawlmi khempeuh tungah lungdamna lianpi ko-in kiciamteh hi. ZNTV tanu teng khualzin nading vai khempeuh deihsakna tak tawh thu hong ngetsak le Pasian tung apna hong neihsak Reverend Dr. Thawng Cin Tai Thul, Sia Ci Cin tungah zong ka lung uh dam mahmah hi. Hun le vai tampi banah sum le pai tampi bei-a Kennedy Space Center hong etpih le sun an nitak an lim mahmah hong vak ngiat Melbourne pan Tang Thang Lek le Tang Piangte tungah ka lung uh dam mahmah hi. ZNTV tanu teng nuamtak ka tawlngak theih nading uh zin hong do an lim nono hong vak Orlando pan Zomi Innkuan Central Florida President Pu Cin Go Kap te innkuan, Miami pan Pa Thang Tawng te innkuan le Port Saint Lucie pan Pa Kap Mang te innkuan tungah lungdam mahmah ung. Orlando le a kimnai-a om muhnop tuamtuamte ahi Disney World, Orlando Eye, Universal Studio cih teng hong etpih kawikawi banah nek theih dawn theih tuamtuam hong nekpih Tang Dal Mang le Lia Lia Liante tungah ka lung uh dam mahmah hi. Tua banah nasep lai nusia a Miami Beach hong etpih banah beach paina ah zat ding van kisam tuamtuam, khedap, puan, lukhu, mitdalna cih teng le nek theih tuamtuam hong leisak Miami Beach a teng Tang Vum Theih Tuang, Pa Tuang tung le ZNTV tanu teng a tuam vilvel a thu hong ngetsak, thupha hong pia ZAC pawlpi ah pastor a sem laitak Pastor Khai Pu tungah ka lung uh dam mahmah hi. Tua banah pai kawikawina ah a hunhuna nek le dawn ding mawtaw tungah hong guansak ngiat Pu Thang Lam te innkuan tungah lungdam mahmah ung. ZNTV tanu teng khualzinna sungah hong buaipih, hong suplawh mimal innkuan khempeuh tungah genzawh loh lungdamna ka nei uh a, i biak Pasian in a zah 100 dongin hong thuhsak ciat nading thu ka ngen uh hi. ZNTV pan lungdam kohna. ZNTV nasepna, lungdampihna le thapiakna in Tulsa khuapi bulphuh Naulak beh kipawlna, Naulak Innkuan Tulsa County kipawlna panin dollar 100 hong piakhia uh ahih manin ZNTV min tawh lungdamna lianpi ko-in kiciamteh hi. Tulaitak Naulak Innkuan Tulsa County kipawlna sungah Zogam pan a khua in khua 26 kihel a, inn 157 le mimal 767 a phak laitak cih Secretary a sem Pu Khup Sian Sang tung pan kiza hi. US gamsung Zomite sung thuthang. Zotang khat scientist tawh PhD ngah thak lungdampihna. Zogam Anlang khuami US gam Florida State Orlando khuapi a teng Pu Thang Lam Tung Pau le Pi Niang Ngaih Note tapa Tang Suan Lian Tuang, Tuangpi in Harvard, MIT, MD, PhD program ah pilna sinin a omna panin a beisa September 20, 2019 ni-in a research bawl ahi Development of a Reactive Peptide Sequence for Site Selective Bioconjugation cih thulu tawh dissertation defense ong zo a, Zomi tangpa scientist tawh doctor ngah khat ong kibehlap ahih manin ZNTV panin lungdampihna kong puak uh hi. Tang Tuangpi in PhD khat ngah khin himahleh ama pilsinna program a man siang hi nai lo a, siavuan medical doctor MD a sinzom lai hi-in Topa Pasian in tuzawh kum nih ma-in zawhpih ding cih lametna a nei hi. Tang Tuangpi in 2014 kum June kha in MIT, Massachusetts Institute of Technology panin Bachelor of Science in Chemistry pen award tuamtuam tawh ong zo a, 2014 kum August kha in MD PhD program ah pilsin ong kipan pah hi. Tang Tuangpi in 2016 in Paul and Daisy Rose Fellowship for New American Award le tua kum mah in Amgen Scholars 10 to Watch Award zong ong ngah hi. Hih banga leitung sang minthang pen khat ah Zomi Zotang khat in pilna sin thei banah gualzawhna lianpi ong ngahna hangin Zomi bup in ki-angtanpih mahmah hi. Tang Tuangpi a neih lai mabante gualzawhna ong ngah toto nading ZNTV in thu kingetpih hi. ZIOK pan Khuado sapna thupuak Sia Hau Khai, Chairman ZIOK. Zomite ngeina khat ahi Khuado pen ZIOK kipawlna vaihawmna tawh October 12, Saturday nitak nai 6 pan nai 9 kikal sungin ZBCM of Tulsa biakinn ah nopci le thupi takin kibawl ding hi. Hih Khuado hun sungah a Zomi sunga lasiam minthang tengin Zomi le Zogam ngaihna la hoih nono ong sa ding uh hi. Zolia le Zotang kidemna, idol lasiam kidemna, tukpeng kimawl siamte le table tennis siamte pahtawina piakna cihte nopci takin kinei ding ahih manin Tulsa khuapi le a kimnai a om Zomi khempeuh paikim ciat dingin itna le zahtakna lianpi tawh kong zawn uh hi. Tua banah Khuado muakna tukpeng kidemna ZIOK Cup 2019 zong kipan ta ding hi. Zomi khangthakte sungah tukpeng kimawl uk le a siamte lapsang nading ZIOK min tawh hong tung ding October ni 5 pan ni 6 ni sungteng tukpeng kimawlna Titan South Complex, 9850 South Elwood Avenue, Jenks, OK 74037 ah nopci takin kibawl ding hi. Kimawl hun ding teng October a de ni 5 Saturday zingsang nai 7 le lang pan nitak nai 6 ciang, October ni 6 Sunday nitak nai 2 pan nai 6 ciang kidemna om ding hi. Hih tukpeng kimawlna ah Sia Do Khan Khup in speech genna hong nei ding a, Reverend Dr. Cin Khua Kham, FEMC Senior Pastor in thungetsakna hong nei ding hi. Zomi a kuamah ciat in i khangthakte tha pia a, i paikim ciat ding ong zawn ung. Zomi Innkuan Tennessee makaite Dr. Sasa tawh kimu. Thupuak Pu Thomas Thang Lian Piang, Secretary ZITN. A beisa October ni 2, 2019 ni-in Nashville khuapi ah Kawlgam pana ong zinpak Health and Hope CEO and Founder Dr. Sasa le Zomi Innkuan Tennessee huam sunga om makaite kimuhna nei thei cih thu kiza hi. Zomi Innkuan Tennessee huam sunga om makai sung pan kihel thei teng Pu Tual Khan Suan, President ZITN, Pu Thomas Thang Lian Piang, Secretary ZITN, Reverend Khup Boih, EC ZITN le Reverend Kam Khan Kap, Pastor, Shalom Apostolic Church cih teng tawh va kimu thei uh a, Zogam khantoh nading maban tuamtuamte genkhopna, kikupkhopna hun thupi mahmah khat va zang thei uh hi. Dr. Sasa pen Lailenpi vanleng tual ong piankhiat zawh nadinga vaihawmpi hi-in Zogam khantoh nading vision tampi a nei mi thupi mahmah khat zong ahi hi. Hih ci banga Zomi le Zogam khantoh nading lunggulhna tawh hun le vai tampi piakhia in Dr. Sasa tawh a va kimu ZITN makaite zong ZNTV min tawh zahtakna lianpi i pia hi. Nasep kisamte ading nasep kisiau thei. Tulsa khuapi sungah Zomi nasep kisam i om leh Whirlpool Company ah nasep kisiau thei hi. Second shift nasep hun nitak nai 4 le lang pana zingsang nai 3 le lang, nai thak kipatna dollar 12, Monday pan Thursday ciang khat veivei Friday ni OT om. Hire ngah lian le nai tha dollar 14 ngah pah in kum khat cin khit teh dollar 14 le sen 75, kum nih cin khit teh dollar 15 le sen 90, kum thum cin khit teh dollar 18 le sen 25 cih bangin khang toto a, zanlam nasemte ahih leh nai khat sen 50 tamzaw hi. Mun tuamtuam ah zong mimal siamdan le theihdan tungtawnin nasep kilakna mun tampi um lai hi. Nasep siauh nading dan. A munah a siau nuamte ading Key Personnel, 9717 East 42nd Street, Suite 200, Tulsa, OK 74146, Monday pan Friday, nai 8 pan nai 3. Online pana a siau nuamte ading www.keyjobs.com. Form phih theih ngap lote ading Sia Hau Khai phone number 918-200-6184 ah huhna kingen thei ding hi. ZITN makaihna tawh Khuado muakna tukpeng kisuihna nasiatakin om ding. Thupuak Pu Thomas Thang Lian Piang, Secretary ZITN. US gam Tennessee State, Nashville khuapi bulphuh Zomite minam kipawlkhopna Zomi Innkuan Tennessee min tawh 2019 Khuado pawi muakna in ong tung ding October ni 5, 2019 Saturday ni ciangin tukpeng kimawlna nasiatakin nei ding cih thu kiza hi. Hih tukpeng kidemna ah Nashville khuapi sunga om biakna pawlpi 10 panin team giat pha ding uh hi. Tua banah October 12, 2019 ni nitaklam nai 1 panin nai 5 kikal hunin ZCC biakinn ah Khuado nopcitakin kibawl ding a, tua hunah zin mangpi dingin Dr. Hau Za Cin ong pangin Zomite ading thumanpha tampi ong genkhia ding hi. Hih hun sung mahin a beisa nasepna secretary report tuamtuam le ZITN makai thak kiteelna zong kinei ding cih thu kiza hi. Vaihawmna khempeuh thunawngkai om lo a lawhcing taka gualzawhna ong ngah nading uh ZNTV in thu kingetpih hi. Zogam thuthang. Welcome to Northern Zogam Gate honna kinei. Zomi Youth Association General Headquarter India le ZYA Sinzawl Unit te mapankhopna tawh Mizoram le Manipur gamgi Tuivai leibul Sinzawl gamah gate pi Welcome to Northern Zogam ci a kigelh ngiat signboard pi khat a beisa September 28, 2019 ni-in ZRO ZRA President Pu Thang Lian Pau Guite le Zomi Council Secretary Pu Nang Za Kai in thupitakin honkhiatna nei cih thu kiza hi. Tuni-in ah Zogam, Mizoram a kipan hong paite vaidawnna mun, welcome na mun, Zogam Manipur a kipan a a zinkhiate zin nuam ci-a cibai bukna mun dinga ZYA headquarters in a bawl welcome gate kei le Pu Nang Za Kai, Zomi Council Secretary in ah ka hong uh ahi. Welcome gate inaugurated by Pu Thang Lian Pau, President ZRO, in the presence of Pu Vung Za Gin Valte, Honorable Chairman MTDC, Pu Gin Suan Hau Zo, GS Haupu, Honorable Chairman Manirida, Pu John K Ngaihte, Chairman Zomi Council, Pu Nang Za Kai Suante, Secretary Zomi Council, Pu Lian Za Lal, President ZYA Headquarter, Pu Tum Khan Lian Tombing, General Secretary ZYA Headquarter, ZYA Headquarter Construction Subcommittee, Pu Pum Khan Mang Samte, Pu Lian Thang, Pu N Lian Kho Hau. Dedicated to God by Pastor T Dai Khan Khup. Dated Tuivai, the 28th September 2019. Tua khit teh point khat ka gen nop ah, pawlkhatte in ah Zomi i hon cih ciangin ah i kikhaikhawmna uh Zomi i ci mawk a, Zomi a kikhaikhawm hi lo hi. I identity uh, i hihna uh Zomi ahi. Maw? Zosuan i hih manin Zomi hi. Tu ban i kikhaikhawmna Zomi cih mawngmawng lo. Zomi pen i nation, i identity ahi a, huai nuai-ah cibing tuamtuam, beh tuamtuam om hi lel hi. Gentehna in ah a ZYA hiam, ZMA ci hiam, Zomi Council kici pen organization ahi a, kikhaikhawmna mah hi. Hi ta leh zong Zomi pen kikhaikhawmna hi lo hi teh. Tuni hong pai kua peuhmah in ah i pau khak ciangin kikhaikhawmna hi lo. I minam ahi. Zomi ka hi, Zomi na hi cih pen thaza i theih uh ding hoih ka sa. Hih Welcome Gate bawlna sum bei pen rupee lakh 3 pan lakh 4 kikal kim a bei a kibawl hi a, a sanna pi 18 le a golna pi 20 a kilam ahi hi. Hih Welcome Gate hangin leitung bup a om Zomite lungdam le ki-angtang mahmah a, Zogam mun tuamtuam ah neihzawh ding kilunggulh tek hi. Hih ci banga vai lianpi hong hawmkhia ZYA General Headquarter makaite le ZYA Sinzawl Unit makaite ZNTV min tawh zahtakna lianpi i pia hi. Anlang khua in tuitha tawh meilakna a thak tawh laih ta ding. Thupuak Sia Pau Suan Khai, Houston, Texas. Anlang khua ah tuitha tawh mei kingah pen 1990 kum hi-in Sia Gin Khan Hau le Sia Thang Khen Pau te mimal hanciamna tawh a bawlkhiat uh ahi hi. Hoih kisa in khuazang bup a zat dingin kilei bawlin kipuah toto a, tu ciang a kizang thei suak hi. Tu-in a hoih zaw ding ngimna tawh engineer pa Thang Khan Thawn, TPCT Company Limited makaihna tawh teng 320 bei dingin kilowatt 20 thate a kilam laitak ahi hi. Sahang lui, Luipi lui le Sihnai cik pan tui kila in tuibem ah kikhol ding hi. Tuibem a sauna pi 90, a zaina pi 30, a thukna pi 7 ahi hi. Kumpi pan khua khantoh nading sum teng 100 budget a kesa tua a kitopha ahi hi. Hih tuitha tawh mei ngah zawh nading a a kisam lai sumte USA gam sung Anlang mimal sung pan hanciamin kikaikhawm a, tu ciangciang dollar 11,000 val kingah ta cih thu kiza hi. Kaphelui khuaphelep mei maban kizom ding. Thupuak Pu Thang Bawi. Vuanzi Isaac Khen khan lai-in kyat million 700 val bei a kibawl Kaphelui khuaphelep mei maban kizom kik ta ding cih thu kiza hi. Kihazatna tuamtuam hang tawh a kikhawl khin kim lai ZCD hanciamna tawh tun a kipan kik ta ding ahi hi. September 15 ni-in a sem ding company uliante, ZCD khangno makai, ZYA Tonzang makaite le Tonzang meilam uliante kithuahin a phual va en thei uh a, Chin State kumpi tawh thukimna MOU zong bawl khin ta uh hi. Hih Kaphelui khuaphelep mei bawl nading mun pen Tonzang gama Mualkawi khua le Tuikhiang khua kikalah omin meitha megawatt 4 bang piang zo ding hi-in ki-ummawh ahih manin Tonzang gambup mei pia zo ding hi. Tulaitak Tonzang khuapi a a kizang Tuisawm khuaphelep mei pen megawatt 1 i seh sawm suah seh khat ahi kilowatt 100 bek hi a, Kaphelui khuaphelep mei a sem ding company pen K Unity Group ahi hi. Amau tawh khut kilena nasem ding pen Union Resources and Engineering Company, UREC te ahi hi. UREC te in 1990 kum a kipan Kawlgam mun tuamtuam ah khuaphelep mei bawlna mun 22 ah bawl ngei khin ci uh hi. Amau bawl munte pan a piang meitha buppi megawatt 5,000 bang phata cih thu kiza hi. Lamka ah curfew kiphuang thak. Thupuak Pu Thang Bawi. Paite Tribe Council, PTC makai sungah kitelkhialhna om cipcip in buaina nengneng om ahih manin Hiangtam Lamka a om PTC hall pan a kim a kiang meter 500 sung mi nga val vakkhop theih lohna curfew kiphuang thak cih thu kiza hi. Lamka palik mangpinu Pawan Yadav IAS in September 30 ni-in hih thu tangko khia hi. September 28 ni-in PTC zumpi ah PTC makaiten meeting thupi khat bawl uh a, tua lai-ah PTC President le Executive tung le tungah muan zawh lohna no confident motion thu sung uh hi. Vote khaina zong nei uh a, tua lai-ah a muang lo lamten zo ahih manin tua huna kipan PTC makai sung buaina hong om cipcip ahi hi. PTC i cih pen Zomi Movement ah a thupi mahmah kipawlna khat ahih manin PTC a manlangin hong cidam nadingin leitung mun tuamtuam a om Zomi khempeuh in thungetna tawh phawkciat ni. Paletwa ah sangsia 300 kisam, thupuak Pu Thang Bawi. Paletwa gamah sangsia sem ding mi 300 bang kisam lai hi ci-in Vuanzi Soe Htet in gen hi. Aman a genna ah Paletwa gamah khua 388 om a, sang 384 om ci hi. Tua sang 384 a om lakah sang 118 ah sangsia om nai vet lo ci-in kigen hi. Sangsia a omna sang 94 bek om pan ahih manin sangsia ding mi 300 bang kisam lai ci hi. Paletwa gamah Zakhai galkapte le Kawl galkapte kikap thei zel uh ahih manin mundang panin sangsia sem ding mi kingah zo lo ci uh hi. Mizoram pan mi 92 kihawlkhia, thupuak Pu Thang Bawi. August kha sungin Mizoram ah lutkhuan Inner Line Permit, ILP, nei lopi a a lut mi 1098 man uh a, tua lakah 92te Assam State lamah hawlkhia kik uh cih thu kiza hi. 1873 kuma minam neute kepcing nading a kibawl Bengal Eastern Frontier Regulation hangin India gam mun pawlkhatah minam lian a a kiciamtehte phalna om lopi-in minam neute tenna munte ah lutkhuan kipia lo hi. Tua lutkhuan ILP kisapna munte ah Mizoram State le Nagaland State zong kihel hi. Tutung mattuak mi 1098 lakah 865te Aizawl District sunga a kiman hi a, a dang 111te Kolasib District sung le 52te Mamit District sunga a kiman ahi hi. A dang teng Serchhip District le Champhai District a a kiman ci uh hi. Manipur ah ganza kikham nawn lo ding, thupuak Pu Thang Bawi. Manipur kumpi in Manipur State sungah ganza cin khuan piak dingin September 26 ni-in khentat hi. Manipur CM Biren Singh in a genna ah Arunachal Pradesh, Uttar Pradesh le Uttarakhand State le state te ah ganza cin kikham nawn lo hi. Ei zong kham nawn loin siah kaisuk lel leng i sumlut tampi khang tuam ding hi. Ahi zongin hih thu a kisepkhiat ma-in mipite ngaihsutna kila masa phot ding hi, ci-in gen hi. Hih thu a khentat ni mah un Manipur State sunga a lut India galkapte zute zong siah a zah nihin kaih dingin khentatna bawlpah uh hi. Chin State ah vote pia thei ding mi 60,000 val khang, thupuak Pu Thang Bawi. 2015 kum kitelpi tawh tehna in hong tung ding 2020 kitelpi ah vote pia thei ding mi Chin State ah 60,000 bang khang ding ci hi. Chin State Election Commission ah Secretary a sem U Lin Chaw in a genna ah 2014 kum a kibawl census tungtawnin mi phazah ding a ki estimate hi ci-in gen hi. Census zui-in 2020 kum ciangin kum 18 a phathak ding mi 50,000 val om a, mundang pan kumpi nasem le nasem tuamtuam hong lut thak teng tawh gawm leng 60,000 val ding ci hi. Chin State ah 2020 kum kitelpi ciangin vote pia thei ding mi 342,613 bang pha dingin ki-ummawh hi. Tua lakah mipoi differently able 30,000 bang pha ding ci uh hi. Zangkong bus tuanman piakzia kilaih ta ding, thupuak Pu Thang Bawi. Zangkong khuasunga tai bus te tungah bus tuanman sum piakzia kilaih ta ding cih thu kiza hi. Zangkong kumpi sunga vuanzi khat ahi U Min Thawng in a genna ah Zangkong khuasunga tai bus te lakah 1,500 te bus sap card tawh piak theih ziauziau dingin October kha sungin kibawl ta ding ci hi. Card tawh kipia thei le sumnen haksatna tampi kiamtuam ding ci hi. Card zuak ding company te le Zangkong Region Transport Authority, YRTA, kikal thukimna MOU October ni 1 ni-in suai kai khin uh cih thu kiza hi. Budget kikimin hawm ding, thupuak Pu Thang Bawi. September 26 ni-in Chin State Hluttaw ah budget hawm dan tawh kisai thusunna nasiatakin om hi. Tua lakah Mindat pan MP Aung Lian in a genna ah CM le vuanzi omna khuate ah budget a lom a tang a kia in, ko dana vuanzi om lohna khuate ah budget tawm bek kia cih pen ngeina om lo hi ci-in hangsan takin gen hi. Aman a gen behna ah Chin State Hluttaw Speaker 2020 pan 2021 sumkum ciangin budget kikimin hawm dimdiam dingin hong kamciam ci hi. Kawl kumpipa kiang panin zong tua vai tua vai lai tung khin hi. MP Aung Lian in a genna ah, ka thudotte uh vuanzite in hong dawn dan pen tha ngah vet keng, kituak vet kei ci hi. Tua ni-in Kanpetlet pan MP Gui Thang in Chin State kumpi bel tuvun silh ngiah hon hi lel cih san ziau hi. Gamdang thuthang. China gamah Communist ukna kum 70 cin pawi kibawl. Thupuak Pu Khawm Pau. China gamah Communist Party ten ukna a nei zo kum 70 cinna pawipi nasiatakin September 30, 2019 ni-in Beijing khuapi ah bawl uh hi. Galkap tha le galvan hoih nono lakin military parade thupi takin bawl uh hi. A ni kibang lian mahin Communist Party thuneihna deih loin China gamke khat ahi Hong Kong ah mipi nasiatakin kitom uh a, palikte tawh kibuai-in thau tawh kikapna dong tung ahih manin mi 51 liamin tua lakah mi nih gimsia mahmah uh hi. North Korea le USA kiho kik ding. Thupuak Pu Khawm Pau. North Korea gam le USA gam nuclear tawh kisai kihona hong tung ding October ni 4, 2019 ni ciang kipan kik ta ding ci-in North Korea gam le gampua kizopna lamah a lian nihna Choe Son Hui in KNCA thuzaksakna tungtawnin October ni 1, 2019 ni-in genkhia hi. Taiwan gamah lei kitan. Thupuak Pu Khawm Pau. Taiwan gam Yilan khuapi kantana kibawl leipi October ni 1, 2019 ni-in kitan a, mi 10 zato kipuakin mi nih si hi. Leitunga a pailai mawtaw pawlkhat le a nuai tuitunga a tailai tembaw khat zong kisiacip hi. Bang hangin lei kitan hiam cih thu thuneite in a kancian laitak uh ahi hi. Iran in Israel gam leitung gam lim pan hepkhiat sawm. Thupuak Pu Khawm Pau. Israel-te gamtatna pen leitung tawh kilawm nawn lo ahih manin a sawt loin leitung gam lim pan phiatkhia in maimangsak ding hi ung ci-in Iran galkap mangpi Major General Hossein Salami in October ni 1, 2019 ni-in tangkokhia hi. Mali galkap phualpi kiluh mi 25 si, mi 60 mangthang. Thupuak Pu Khawm Pau. Mali gam Bolkesi khuapi le Mondoro khua a om Mali galkap camp October ni 1, 2019 ni-in Ansarul Islam gamnuai mite hi dinga upmawh thautawi pawlkhat in busim uh a, Mali galkap 25 si-in 60 mangthang hi. Mali kumpi lamte genna ah Mali galkapten gamnuai mi 15 kaplum man ci uh hi. Mali, French le Burkina Faso gam thum kipawlin singnuai mite do kipan pah uh hi. Sport News, leitung kimawlna tuamtuam thuthakte zaksakna. Thupuak Pu En Lian Pau. Boxing, a paisa September 28, 2019 nitak in Staples Center, Los Angeles, California, USA ah boxing welterweight pawng 147 group ahi Errol Spence Jr. kum 29 le Shawn Porter kum 31 te nasiatakin kitum uh a, round 12 of 12 dong mah kitum ngekngekin a tawpna thukhensatna thrilling split decision tawh Spence in gualzawhna ngah hi. FIBA Basketball World Cup 2019 pasal August 31 pan September 29 sungteng China gama FIBA Basketball World Cup pasalte kidemna thupi takin kibawl a, gam 32 te kidem uh hi. Siam thei ciat mahmah uh a, ahi zongin a tawpna pen final ahileh Spain le Argentina te China gam Beijing khuapi a om Wukesong Arena ah kimawl uh a, Spain 95, Argentina 75 tawh Spain in World Champion Basketball 2019 champion hong ngah uh hi. FIBA 2019 Women Asia Cup September 24 pan 29, 2019 sungteng Asian Women Basketball kidemna Bangalore khuapi India gamah nasiatakin kinei a, tua hunah gam tuamtuam gam giat pan team giatte kidem uh hi. A nunung pen final ah Japan le China te kimawl uh hi. Japan 71, China 68 tawh Japan numeiten champion hong ngah uh hi. China Open 2019 September 27, 2019 in Sente khuapi Beijing ah kipan a, hih kidemna pen numei pasalte kihel uh a, October ni 6, 2019 in final ding uh hi. Japan Open 2019, September 28, 2019 in kipanin hih kimawlna ahih leh pasalte bek hi-in October ni 2, 2019 ni ciang round of 16 pawlkhat zo ta uh hi. October ni 6, 2019 in mansiang ta ding hi. Tukpeng pasal Men's Soccer UEFA Champions League season 2019-2020 pen October ni 2, 2019 in group stage 2 of 6 zo ta uh a, tu ciangciang dinmun Group A PSG point 6, Club Brugge point 2, Group B Bayern point 6, Crvena Zvezda point 3, Group C Manchester City point 6, Dinamo point 3, Group D Juventus point 4, Atletico Madrid point 4, Group E Napoli point 4, Liverpool point 3, Group F Dortmund point 4, Barcelona point 4, Group G Zenit point 4, Lyon point 4, Group H Ajax point 6, Valencia point 3. Zomi sungah thapia fans tam hong nei mahmah club ahi Real Madrid, Chelsea cihte pawl tutung hong hat nai pha lo uh hi. Tutung ZNTV pan thuthak tangkona hizah ong nei hi ning. ZNTV ong en le tha ong pia Zomi khempeuh tungah lungdam mahmah ing. Kei ka min Lia Go Lawh Niang hi.